برضا الله وبشفاعة رسول الله وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة مؤلفة الكتاب بلوغ المرام ومشايخه وتلاميذه لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. باب قتال الجاني وقتل المرتدية. Bismillahirrahmanirrahim. Babu qitalil jani, bab nerangake mateni utawa merangi wong kang natoni, wong kang malukai. Wa qatlil murtadi lan mateni wong kang murtad, wong kang sing metu saka Islam. An Abdullah sayyid Abdullah bin Umar anak lanange Pak Umar radhiyallahu paring ridho, muga-muga paring ridho sapa Allah wa Allah anhuma maring Abdullah lan Ibni Umar. Qala ngendika sapa Abdullah, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh man utasabne wong iku kutilatin pateni sapa wong duna malikrana man utahe sapane wong iku kutilatin pateni sapa man duna malikrana arae ngreksa abondone man bahwa mengkone man iku syahidun syahid. Rawang riwayatake hadis sapa Abu Daud Imam Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa sahahahu lan milang-milang sahih sapa Tirmidzi ing hadis. Kalau kalian di jalan dibegal di jalan atau di rumah ada orang rampok, kalian mempertahankan harta yang kau miliki sehingga kalian mati, itu mati syahid karena membela hartanya sendiri atau membela nyawa sendiri. Syahid apa? Syahid dunia. Setara hukum ya tetap seperti biasa, cuma hukum pahalanya namanya syahid dunia. Syahid mendapatkan syahid, pahalanya pahala syahid. Secara merawatnya sama seperti mayit-mayit yang lain, bukan syahid yang di dalam perang, berbeda, enggak ya. Wa an Imran bin Husain dan Imran bin Husain radhiyallahu anhuma qala ngedeka sapa Imran qatala merangi sapa Ya'la bin Umayyah, nama orang Ya'la bin Umayyah, merangi atau mateni rajulan ing wong lanang. Fa'adha mongko nyokot gigit, fa'adha mongko nyokot sapa ahaduhuma salah sijine Ya'la bin Umayyah lan rajulan cokot-cokotan nyokot sahibahu ing kancane Ya'la. Fantaza'a mongko nyepot utawa buka sapa sahibahu yadau ing tangane sahib min famihi sang cangkeme ahad. Fanaza'a mongko merotolake sapa sahib thaniyatahu ing untune ahad. Fatah fakhtasama mongko para padu sapa Ya'la lan rajulan ngato nglaporake sapa Ya'la lan rajulan lapor ilan Nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, aya abdu ana toh nyokot ana toh gigit sapa ahadukum salah sijine sira kabeh akhau ing sedulure ahad kama yaudu kaya oleh nyokot sapa alfahlu unta lanang
ladiata iku ora ana ladiata ora ana denda iku maujud lahu ketuwi ahad muttafaqun alaih wa lafdhu ta'ala lafadz hadis iku li muslimin ketuwi Imam Muslim. Ada seorang sahabat namanya Ya'la gigit seseorang cokot-cokotan. Ya'la nyokot rojulan nyokot Ya'la cokot-cokotan wong loro gitu loh. Tiba-tiba giginya protol lepas. Lapor kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, Ya'la gigit saya." Kemudian yang rojul, "Betul Rasulullah, karena dia gigit saya juga gigit dia lah, gigit-gigitan." Terus gimana ya Rasulullah? Rasulullah balik bertanya, "Apakah di antara kamu tuh saling cokot mencokot kayak umpamanya nyokotnya unta?" Iya, ya kamu nggak dapat denda dua-duanya lah, gigit jari semuanya. Karena sama-sama nyokot. Tahu nyokot nggak? Saling menggigit, ya udah nggak dapat denda, nggak dapat nggak dapat diat, karena dia saling menggigit. Kalau kemarin kan kalau untu dibalas dengan untu kan gitu, kuping dibalas dengan kuping, artinya kena dendanya 10 atau 50 apa kemarin 10 onta. Berapa itu ke 10 onta? 500 juta lemak. Ya 50 juta kali 10 kan 500 toh. Tapi karena dia saling menggigit, ya udah nggak dapat semuanya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngadika sapa Abi Hurairah qala dawuh sapa Abul Qasim Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna mra'an lamun setuhne awaan suwiji iku itolaa nginceng atau melihat sapa imra'an alaika ing atasira bi ghairi idnin kelawan ora izin fahadak tahu monggo balang sira ing imra'an bihasatin kelawan krikil fafaqta monggo apa jenenge fafaqta monggo nyumplekake fafaqta monggo micekake sira micekake membutakan ainahu ing matane imra'an lam yakun mongko ora ana iku alaika ing atase sira apa junahun dosa mutawaqun alaih wa bila iku ing dalem lafaz hadis di Ahmad kata Imam Ahmad wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa sahaha ulan milang sahih sapa Ahmad Nasa'i wa sahih milang sahih hadis sapa Ibnu Hibban faladiata utawi hadis faladiata mongko ora ana denda iku maujud lahu ketuwe imro'an wala kisosa lan ora ana kisos iku maujud. Kalau kalian lagi di dalam rumah ada orang yang ngintip, tahu ngintip? Mengintai. Nah, kita lihat orang itu ngintai rumah saya, colek aja matanya, pluk gitu, sampai dia buta. Dosa enggak? Enggak ada dosa. Salahnya yang ngintai ngomong assalamualaikum gitu. Maka jangan dibiasakan ngintai jendolane wong, ngintai pintu orang lain. Apalagi ngintai asrama yang tidak sejenis, nggak boleh. Ya, tidak. Nanti kalau dilempar batu kena hidungnya protol, nggak ada dosa. Karena dia mengintai, maka jangan mengintai. Dianjurkan oleh Rasulullah dan disebutkan dalam Al-Quran, kalau ingin datang ke rumah, ketoklah pintu atau uluk salam, jangan ngintip. Kang Imron ya. Kang Imron ketika ngintip ini. Ya nggak boleh. Ngintip itu hukumnya dosa. Kalau ditutup ndase komlenyok orang ini dosa. Sing salah sing ngintip, sing nutuk ora dosa. Salis tukang ngintip toh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa 'anil Bara' ibn
Azib saing Bara bin Azib radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Bara qadha mutusake hukum atau memutuskan hukum qadha hukumi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna hifdzul hawaiti anna hifdzul hawaiti satuhune ngreksa pira-pira kebun bin nahari ing dalam waktu siang iku ala ahliha ing atase wong kang duweni hawaid utawa ahline hawaid wa anna hifdzul masyiyati lan satune ngreksa raja kaya lan setuhune ngreksa raja kaya iki apa jenenge ternak wa anna hifdzul masyiyati lan satune ngreksa ternak bilale ing dalam waktu wengi iku ala aliha ing atase penduduke atau keluargane atau pemilike masyiyah wa anna ala ahlil masyiyati lan setune iku ing atase pemilike raja kaya ma ana barang asobat kang ngenani bilahi asobat kang ngenani bilahi apa ma ing barang syiyatuhum kang dadi raja kayane ahli bilaili ing dalam bengi rawang riwayatake hadis sapa Ahmad Imam Ahmad wal arba'atul lan imam papat ila Tirmidzi kejaba Imam Tirmidzi wa sahahahu milang sahih hadis sapa Ibnu Hibban wa fi isnadin iku ing dalam pira-pira sanad hadis ikhtilafun utai perselayaan laini kalau siang hari malam hari jogo kebun itu siang hari jalan jogo rojoko itu malam hari iya ini apalagi musim-musim puasa mau mendekati Ramadan kambing dijaga sapi dijaga sekarang banyak orang yang pada nyolong kambing nyolong sapi sekarang pinter nyolong sapi itu dibeleh di situ belodotannya ditinggal dagingnya bawa Melayu yang nyolong bawa mobil sekarang pinter sekarang malingnya karo sing duwe kadang-kadang pinter maling makanya hati-hati dijaga ini mau mendekati lebaran banyak orang yang berusaha untuk mengintai merusak di antara kita ya jaga baik-baik wa an Mu'adz bin Jabal sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu fi rajulin nyritake dalam masalah wong lanang aslama kang masuk Islam kang manjing Islam sapa rajulin summa tahawwaja nuli manjing Yahudi sapa rajul wong Islam masuk Yahudi wong Islam masuk Nasrani atau wong Islam keluar dari agama Islam namanya murtad. Nah, ada orang Islam kemudian keluar dari ajaran Islam, tidak mengakui adanya Nabi Muhammad, tidak mengakui adanya sholat, itu namanya murtad. La ajlisa ojo lungguh, la ajlisa orang lungguh insun, la ajlika orang lungguh insun, hatta yuktala sehingga den patani sapa rajulin aslama tsumma tahawwada. Qada'ullahi utawi pestine Allah. Qada'ullahi utawi mateni ing rajulin aslam. Qada'ullahi utawi mateni wong murtad iku hukume Allah wa rasuluh lan utusane Allah fa amara mongko perintah sapa Mu'adz bin Jabal bihi kelawan mateni rajul faqatilah mongko tin patani sapa rajulin aslama mutafaqun alaih wa fi riwayatan iku ing dalam riwayat liya li Abi Dawud ketu Imam Abi Dawud wa kana utai hadis wa kana lan ana sapa rajul ana iku qatis tusi kutiba den kontobat sapa rajul qabla dzalika ing sadane mungkon tin pateni wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala mudaka sapa Ibnu Abbas qala dawuh sapa Rasulullah sallam man utai sapane wong iku badalan ganti sapa man dinahu ing agamane man faqtuluhu mongko matenana sira kabeh ing man rawahu wa hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Orang yang berganti agama dengan orang yang tidak berbuat agama beda. Ya beda. Umpamanya dia beragama Islam tapi tidak mengerjakan ajaran Islam, itu tidak murtad.
Ya, jangan salah paham. Ya, dia agama Islam, KTP-nya Islam, ketika dia sunat, ya syahadat, ketika dia nikah syahadat, gitu ya. Nah, tetapi dia nggak pernah sholat loh Pak, poso ora, sholat ora, zakat ora, gitu. Tapi jaluk bagian, minta BLT ya dapat bagian. Itu apakah dia murtad? Enggak murtad. Dia tetap Islam, cuma belum menjalankan ajaran Islam. Jangan disebut murtad, tidak disebut murtad ya. Kalau mati hukumnya seperti orang Islam, gitu. Jangan salah paham. Pernah ada seorang bertanya kepada saya tuh kemarin, dulu ada orang yang meninggal dunia tidak mau nyolatkan. Kenapa? Dia nggak sholat, wah terlalu keras, terlalu kejam, nggak boleh. Dia tetap dihukum Islam, tetapi belum sholat, belum zakat, belum puasa. Islamkah dia? Islam. Jangan dibunuh. Yang dibunuh itu orang yang Islam, tetapi dia menyatakan saya pindah agama. Saya bukan orang Islam, lah itu boleh dibunuh. Tetapi secara agama, secara pemerintah tidak boleh. Gitu ya. Jangan mengatakan kafir, apalagi kafir. Wah, yang ngomong kafir itu dirinya kafir, gitu. Nggak boleh. Oh dia itu lo nggak sholat, kafir dia, jangan. Nah, dia tetap Islam walaupun belum berbuat, belum mengerjakan ajaran Islam, tapi tetap Islam. Ingat-ingat ya, kalau meninggal dunia ya juga dirawat sesuai dengan ajaran Islam begitu. Contohnya nanti kalian Kang Fikri ya, Kang Fikri di kampungnya sana, kampungnya itu lingkungannya Islam kan Kang Fikri, iya kan? Tiba-tiba ada orang naik motor jatuh di situ, di depannya rumah Kang Fikri, ya kan? Dia nggak bawa KTP. Dia meninggal, diumumkan tidak ada yang ngambil, dihukumi apa dia? Ayo, tetap dihukumi Islam, karena dia meninggalnya di lingkungan Islam. Ada gitu. Pak, tiba-tiba sebulan berikutnya datang istrinya atau anaknya atau keluarganya. Gimana nih, kemarin saya ada kehilangan ini tanda-tandanya. Wah, di sini udah kukubur dia. Gitu. Oh, dia agamanya Kristen. Dosakah kita? Tidak. Gitu ya, tidak dosa. Dapat pahala? Dapat. Jangan salah paham ya. Nanti kalau wah ini kita nggak bisa nyolatkan, ini nggak bisa, ini dia ini nggak ada identitasnya, biarkan aja. Satu kampung dosa semua. Lah kita nggak tahu Pak itu Islam atau tidak. Lah gitu kan, bantah gitu ya. Tapi dia itu di lingkungan kita orang Islam, ya tetap dihukumi secara Islam. Kalau di antara kita nggak mau menyolatkan, nggak mau meracara Islam, sekampung dosa semua. Gitu. Tetapi sebaliknya, setelah kita rawat secara Islam, kita berikan secara tiba-tiba sebulan berikutnya atau seminggu berikutnya atau sehari berikutnya atau 1 jam berikutnya datang yang ahli warisnya menyatakan dia bukan Islam, kita tidak berdosa. Paham ya? Nah gitu, jangan langsung ponis murtad dia, kafir dia. Na'udzubillahi min dzalik. Jangan mudah memonis begitu, jangan ya. Kita harus belajar yang berlapang dada. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anhu lan Ibni Abbas anna maksudnya wong buta, orang buta iku kanat ono iku la ketuwi amma walad atau budak perempuan tastumu kang misui sapa walad, masyaallah. Tahu misui ngomong jorok. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa taqau lan ngrasani sapa walad fihi ing dalam Nabi Muhammad fayan haha monggo nyegah sapa fayan haha monggo nyegah
sapa a'ma fainha mongko nyegah sapa a'ma ing walad fala tantahi mongko ora leren utawa orang mareni sapa walad falama kana mongko ing dalem nalikane ana sapa a'ma datalalatan ing dalem suwitine bengi akhoda mongko ngalap sapa a'ma al-migwala ing pacul al-migwala ing apa jenenge pecok al-migwala ing tajam lah pokoknya ya apa jenenge pecok atau perkul faja'alahu mongko ndadekake sapa a'ma ing walad faja'alahu mongko ndadekake apa sapa a'ma ing al-migwal fi batniha ing dalem wetenge walad wa taka'alan metelake sapa a'ma alaiha ing atase walad faqatalha mongko matane sapa a'ma ing walad fabalagha mongko tumeka apa dalika mengkono-mengkono faja'alahu fi batniha tumeka beritane an nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa nabi ala iling-iling isyhadu nekseknano sira kabeh annamadamaha setune ketiye walad iku hadar getih kang den sia-siaake ora ana dendane rawam riwayatake hadis sapa Abu Daud Imam Abu Daud wa rawat utairu pira-pira rawine hadis iku sikotun dipercaya ada seorang budak mengejek Nabi Muhammad kemudian diingatkan oleh seorang yang buta jangan ngejek-ngejek Rasulullah masih enggak percaya malah tambah melawan. Wah, suatu malam dia tidur lagi tidur nyenyak si a'ma ambillah perkul. Tahu perkul dia? Tak tahu, kampak. Nah, kampak yang untuk motong-motong kayu tuh. Wah, ambil kampak langsung diraba perutnya, kampaknya diluruskan dengan perut, ditekel kecek sampai mati. Ceritalah berita itu tadi malam ada pembunuhan, seorang buta membunuh budaknya sendiri gitu. Sampailah kepada Rasulullah. Gimana ini Rasulullah? Ala asyhadu anna damaha hadarun. Sesungguhnya pembunuhan kepada seseorang yang memisui, orang yang mengejek Nabi Muhammad tidak ada dendanya. Orang yang buta tadi benar. Maka jangan sampai mengatakan selawat ya lah, apa selawat ini? Selawat lagi, cangkeme selawat apa ya? Itu yang mengatakan selawat bid'ah, cangkemnya itu tutuk aja nggak waktu itu ya. Itu sama juga ngejek Rasulullah. Wong berselawatan kok dikatakan bid'ah. Ya bingah terus ya nggak boleh. Selawatan itu bagus, memuji Rasulullah, mencari berkah Rasulullah, jangan diejek-ejek. Yang mengejek-ejek perlu ditapuk cangkeme. Ini tadi udah jelas. Ala isyhadu anna damaha hadarun. Nah, itu jelas. Makanya jangan saling mengejek. Kalau ada orang ngejek, tapi kita jangan membalas ya. Kang Yusuf, kalau Kang Yusuf balik ke kampung, sholawatan sebelum sholat, diejek orang diem aja, jangan membalas ya. Tetap sholawat. Kang Ardi, kalau sambil SM sholawatan, orang kampungnya biar ikut-ikut ya. Tetangganya Kang Ardi mengejek bid'ah, diem aja. Kan ada tetangganya Kang Ardi itu, orang cingkrang ada, orang jenggot ada. Sampai ada musola yang dulunya terawihnya 23 berubah menjadi 8. Tetangganya Kang Ardi itu. Aku ayo. Ada kan? Ada. Kang Ardi ikut. Nah, tapi nggak terawih. Jangan ya. Gitu ya. Jangan sampai di antara kita menyalahkan orang lain gitu ya. Orang lain mengejek kita, menyalahkan kita, biarkan saja. Kita maafkan, saling memaafkan. Jangan membalas. Jangan. Mudah-mudahan sedikit ini ada hikmah faedahnya.
dan tentu banyak kesalahan dan kekeliruannya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita tutup hamdalah bersama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Wallahul muwaffiq ila aqwamid thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu Muhammad.